Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Muy buenas tardes. ¿Qué tal, Cecilia? ¿Cómo Todo muy estás? bien, muy bien. Estamos aquí con esta fogata cultural, que es el programa donde las ideas chispean y las historias se encienden. Unite a nosotros en este viaje a través de la cultura, el arte y la imaginación. Quienes, quienes habla, Anelisa Medina y Cecilia Simioto, conducimos este programa. Auspician el mismo el Instituto de Arte, Literatura y Lingüística y la SADE Nacional. ¿Cómo estás, Cecilia? ¿Cómo andás, Perlita, querida? Perla Jaimovic es una escritora, editora y gestora cultural. Y hemos tenido el placer de estar con ella en los Julios Culturales en un tiempo atrás. Este año no pudimos estar, pero también hemos estado casi todos los años con esta gran movida que se hace en Buenos Aires en la Feria Internacional del Libro. Sí, y Y en el en el Café Tortoni. Tortoni, en el Café Exacto. Tortoni, Sí. Bueno, obviamente. este año se hizo en la En Casa la de Casa de Tucumán. Cultura de Tucumán. En Exacto, la este Casa año de sí. Cultura de Tucumán. Sí, sí. Bueno, Y ella nos va a contar. Y sí, claro que nos vas a contar un poco. A ver, te Contanos escuchamos. más, contanos más. Sí, yo vi Acá, bueno, acá. acá nosotros, nosotros este tenemos tu fue el currículum. noveno año Sí, que concurrimos como colectivo literario sí, en lo que llamamos la gira federal en Buenos Aires durante el mes de mayo, que coincide con la Feria Internacional del Libro. sí. Y gestionamos espacios también en otros ambientes culturales, como la biblioteca, como la Casa de Tucumán, y allí no solo va una delegación de Tucumán, sino que como la editorial tiene editados en distintas provincias, hacemos una convocatoria. Generalmente, vos has visto, van 100, 150, hasta 200 personas hemos reunido en un encuentro federal. Y Sí. tenemos muchas ilusiones para el año que viene, porque va a ser el 10º año. Claro, los 10 Una añitos. fiesta. Qué Fiesta, fiesta. bueno. Habrá que Sí, cortar una gran torta. Y sí, seguro, seguro. o varias, O Y varias. Ovaria, sí, tanta o gente. varias, sí. Sí, sí. Decime, yo me quedé sorprendida, no sabía que te habían dado el premio de la mujer del año en el 14, Ah, 2014. sí, eso Pero fue qué un regalo hermoso barbaridad, del Ente Cultural de Tucumán y de la legislatura de Tucumán. qué bárbaro. Bueno, yo creo que es merecido porque realmente es muy valorable todo lo que haces, realmente tiene un valor, y es la dueña de todas las ediciones últimas que hemos tenido, los que a lo mejor tal vez nos cuesta mucho editar, entonces has dado una mano muy grande a los que escribimos. Hemos tratado de Sí, adaptarnos a la situación económica actual. Años anteriores, las ediciones eran de 100, 150, 200 libros. En estos momentos editamos desde 30 libros y Claro. nos acomodamos, digamos, a las claro. necesidades del Y autor. todos los... Si después necesita más, hace una segunda edición y le hacemos una rebaja. Claro, está muy bien Hay que eso. estar de acuerdo a los tiempos, Está muy tratando bien. de dar la Sí, solución a medida que lo requiera. gracias. La verdad que sí, Muy es bien, y así. es valorable Esa es la eso. actitud de una empresaria editorial. Totalmente, pero ojo, ojo, porque yo resulta ser que acá me vengo a enterar que resulta ser que escribís también y yo nunca, nunca he leído nada tuyo. Sí. Mira vos, ¿cómo que no Perdón, sabemos? perdón. Que me enteré que vos escribís también, que acá has editado también. Lo que pasa es que yo empiezo esta actividad primero escribiendo con las Claro. novelas. Ah, escribís. Y entonces yo formaba parte de la Comisión de Cultura de la Peña de Cardón. Sí, sí. Y cuando llevé mis libros, empezaron a pedir uno, uno, uno. Y no sé cómo me encontré con la editorial. Yo te Ah, conocí en un A encuentro, partir de entonces escribo, pero ya no tengo tiempo para novelas. claro. Entonces hago relatos cortos que los ah, suelo introducir en las antologías. mirá, qué bien eso. Qué bueno, qué bueno, qué bueno. Mirá, es Contanos, impresionante. contanos, Perla, cómo surgió toda esta movida de Julio Cultural eh, con este acompañamiento de todas las personas, de todas las provincias que concurren ahí a Tucumán. Yo te conocí en Mira, Simoca, el, vos, bueno, el crecimiento primero fue boca a boca. sí, O sea, nosotros no hicimos una inversión en publicidad.
Claro. Simplemente trabajamos con las redes sociales. Es una gran cosa la revolución tecnológica comunicacional. Y luego la gente sola va acercándose. O sea, yo recibo los pedidos generalmente por el Facebook. Ahora estamos en Instagram. Claro. Y eh, cuando el editado me consulta, nosotros hacemos sin costo para él una prueba de galera, le damos el presupuesto y si está de acuerdo, seguimos adelante. Y nos está dando resultados porque están a la vista. Claro. Por supuesto que todo está de acuerdo a nuestra capacidad de producción. No es una gran editorial porque es una empresa familiar, pero tenemos más de 1000 títulos editados. A eso iba. Eso, ¿Cuántos sí, títulos? cuántos ¿Cuántos títulos, títulos? sí. ¿Qué tal? Muy bueno. Y de todas las Bueno, regiones, yo ¿no? pese a mi edad, y bueno, vos sabés que hace 3 años justo he tenido una semana difícil porque el lunes hicieron los 3 años de la partida de mi compañero César, Sí. que se lo llevó el COVID. Qué pena, sí. Entonces estos años trabajo desde las 8 de la mañana hasta las 8 de la noche y toda mi energía está puesta en el trabajo. Claro. Es la forma que encontré para seguir adelante. Claro, bueno, pero tenés a un hijo que te apoya y que también está, De oro. es Él de hace la oro, parte sí. de la gestión cultural, Sí. inclusive le dan el título pronto de la maestría, Ah, mira qué bien. así que estoy muy orgullosa de él. Él Sí, hace, claro. yo con mi hijo menor hacemos la parte de los libros, todo lo que es edición, impresión, inscripciones, Sí. propiedad intelectual, todo lo hace. O sea, yo ya ahora estoy como editora, pero el sello ya lo he puesto a nombre de mi hijo porque por mi edad Claro. yo ya Claro, estimo que claro. en cualquier momento, pero me No, Sí, gustaría que el emprendimiento siguiera. siga. Claro. Entonces, claro. claro, ya lo estoy trabajando con mi hijo menor. Y Gustavo sigue con la gestión cultural. Con la gestión cultural, así es, Muy sí, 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 bien, sí. Gustavo. Sí, Y Gustavo. bueno, nuestra idea en principio es que todos los autores tanto de Tucumán como de las distintas provincias que nos acercan sus trabajos, e inclusive no solo de las capitales de las provincias, porque nos llegan trabajos del interior de las provincias, el interior Sí, sí. profundo, digamos, Sí, todos tienen algo para expresar, todos tienen algo para decirnos, y la idea es crear una corriente de opinión. Entonces nosotros creamos esos espacios porque tenemos la ilusión que el futuro se construya de una manera colectiva con la participación de todos. Por supuesto que esto es por ahora una ilusión porque el sistema está funcionando de otra mm, manera, pero no hay que perder las esperanzas. Nosotros entendemos que todos tenemos derecho a expresarnos, a compartir nuestras opiniones, a respetar la opinión del otro, a desarrollar la solidaridad, el acepto por la diversidad. Hay una serie de principios que hemos adoptado como principios de la editorial. Muy bien. claro, Y muy hablando, bien. hablando de la gestión, del trabajo de la editorial, ustedes ofrecen todo ese diseño de tapa, ilustraciones, Sí, corrección, inscripciones, todo el proceso, sí, todo sí. el proceso. Y inclusive la corrección, si es mínima, es a cargo de la editorial. Claro, Si vemos que el libro requiere, porque lo más importante es que el objeto del libro llegue de una manera digna al lector. Es muy obviamente. importante para el autor y para la editorial. Es Si el así. libro lo requiere, tercerizamos una Un corrector. corrección Muy bien. adecuada con un profesional en letras. Claro, está muy bien Perfecto. eso. Bueno, y una de las cosas que hay que mencionar y que es interesante, ya que estaba hablando del tema de federal, ¿no? Ajá. Que bueno, que todas las organizaciones que has hecho, estas organizaciones digamos como en este caso, por ejemplo, ¿no? Las rondas de lectura, las rondas de lectura y que se han hecho tanto acá como allá, sobre Ah, todo en el Centro Cultural Virla, que son todas gratuitas. exactamente. Nosotros en Eso el es Centro Cultural importante. Vilnes tenemos un ciclo.
Claro, es claro, anual. el del Festival de la Se llama Palabra. Lunes de Escritores Ah, ese es otro, y claro. tiene, claro, 2 lunes al mes un espacio donde nosotros presentamos los libros nuevos, hacemos las rondas de lectura, ponemos música, invitamos artistas y estoy muy orgullosa del espacio porque se ha creado una prácticamente somos un conjunto ya de conocidos, amigos, que disfrutamos de la lectura del otro, hay un respeto y circula, mientras se hacen las lecturas, un ambiente muy especial que solo lo puede entender alguien que está muy comprometido con las letras. Claro, mira qué Y bien. bueno, la disfrutamos entre todos. Qué bueno. Sí, sí, realmente es importante eso y sobre todo este lugar que vos le das a toda la gente de todas partes, porque no es solamente la gente de Tucumán, irán los de Tucumán, porque por supuesto lo Viene tienen ahí, mucha gente de pero Santiago del viene Estero, mucha a veces gente, viene claro. gente de Jujuy. Este año está un poquito más complicado, pero bueno, esperemos que pronto las condiciones vuelvan a estar, bueno, Sí, en para que otras se pueda condiciones ir, para que podamos hacer las concurrencias masivas. exacto, sí, sí. No, el viernes hubo una presentación de un libro, fue muy lindo en Casa Padilla, Ah, donde inclusive el libro, el título es una metáfora, Mariposa Negra, Mm, y presentaron un desfile de niñas disfrazadas de mariposa negra, de mariposa blanca. El autor es amigo de el Soldado Chamamé, que le ah, mandó su difusión. qué Y bien. bueno, asistió muchísima gente. Y ahora se repite en Salta. Qué O sea, qué estoy bueno. bueno. muy contenta, que Sí, sí, pese muy a la bueno. situación, la gente sigue participando. Y es curioso, está escribiendo más que antes, a mí me parece, y porque hay muchas cosas para decir. Por eso es Exactamente. Es verdad. importante la presencia de la editorial, de todas las editoriales, por supuesto, para que se abran espacios donde se puedan difundir todas estas ideas, estos proyectos, los proyectos de futuro, y en fin, Y y qué bueno. crear una alternativa para nuestros hijos y para nuestros nietos. Sí, A mí sí. me encanta la libertad con que con que se manejan ustedes la editorial Ediciones del Parque, porque no todas tienen esa actitud. Y es muy loable eso y que difundan. Hay pocas editoriales que lo hacen. Algunas son muy remisas a hacerlo, pero que En realidad todo tiene que ver por mi momento. Yo ya no quiero decir la edad, Bueno, ya sabemos que cumpliste el otro día, pero en cumpliste mi 15, ya edad ya sabemos. no es prioritario acumular capital. claro, Ya no tiene sentido. no tiene, Prefiero exactamente. Cosechar poner amigos, al servicio del editorial el Claro, esfuerzo, todo hasta donde lleguen mis posibilidades, tener amigos, como dice, escucharlos a ustedes, claro. que ganar claro. un peso más, ¿no? No tiene sentido. Sí, sí, está muy bien. Decime, ¿y seguís escribiendo, Perla? Sí, sí. Ah, bueno. Lo que pasa es que estamos viviendo un momento muy especial. La, yo todos los días tengo oportunidad de leer lo que te mandan los editados y hay realmente una grieta, perdón. La gente de mi generación vive mucho en sus relatos, sus recuerdos, sus añoranzas, sus ilusiones. La gente joven, sus expectativas. Hay una gran diversidad de temas, de textos, y yo creo que hay que encontrar la manera de que, porque en el Face están por amistad como hecho por sectores. Sí, Entonces hay que unir esas grietas. El futuro es un futuro común de todos los argentinos y si nos aventuramos de todo el planeta, porque sabemos que se vienen años difíciles para todos con el cambio climático, sí. somos una especie que tiene que ya ir viendo cómo va a sustituir los recursos
que no son renovables. Hay una serie de temas que hasta ahora solo lo soluciona la punta de la pirámide, y nuestra idea es que tenemos que comprometernos todos por nuestro futuro y por el futuro de nuestras próximas generaciones. Y sí. Y para eso hay que estimular, pensarlo, difundirlo, discutirlo, crear corrientes de opinión. Al menos esa es nuestra idea. Es así, Es Perla. Y hoy cuando decías todos hermanados, todos amigos, me recuerda esa canción que hace mucho tiempo la cantó y escribió Roberto Sí, perdón, Carlos. yo te pido si puedes levantar un poquito el volumen de Sí, voz. sí, discúlpame que ahora sí, ¿me escuchás? Ahora sí. Bien, te decía que hace un ratito dijiste y hablaste de la amistad. Obviamente todo esto se va a dar si los amigos nos abuenamos y somos realmente amigos y hay paz y amor en los corazones de cada uno, porque si Claro. tenemos rencores y odios no vamos a lograr la tan No, anhelada vamos a paz una No, mundial. claro que no. Vamos a una anarquía y tenemos que luchar todo para que esto salga bien, para que surjan soluciones, para que la gente que hoy está sin trabajo consiga trabajo, para que surjan proyectos donde los jóvenes tengan, no salgan a buscar una moto y a robar a pobre contra pobre, que es muy triste, Sí, sí. que haya oportunidad para todos. Creo que Y sí, bueno, creo que sí. hay que pensarlo, hay que difundirlo, hay que escribirlo, y bueno, estamos en eso. Y lo que decías recién con respecto a que los mayores escribimos reminiscencias antiguas o pasadas y los jóvenes están con la actualidad y el hacia dónde van, justamente eso, juntar la experiencia más lo vivencial Claro, actual Sí. hace una conjugación emblemática para ver hacia dónde va el futuro, claro, no nosotros solamente de hemos cada vivido país. muchas experiencias económicas en el pasado, muchas experiencias que a veces han sido dolorosas, como Sí. rodrigazos, Claro, como importaciones que han fundido industrias locales. sí, Entonces esperamos Sí. que surja, y ojalá pronto, ya sea de la ministra Sandro Petovero, de la canciller. A mí me encanta el proyecto que tuvieron los chinos en el 90. Yo tenía por entonces una fábrica, claro. no estaba en la literatura, y era textil. Ajá. Recuerdo que hacíamos camisas y Sí, los chinos hicieron todo un proceso donde, porque para producir tenés que tener una demanda, o Claro. no tiene sentido producir, despedís exactamente. empleados. Y la demanda, si no hay trabajo, no aparece, por más que haya una reducción del déficit. Entonces necesitamos que nuestro presidente encuentre rápido una salida para que nuestros jóvenes tengan trabajo. Los chinos, ¿qué hicieron? Mandaron delegaciones a todo el mundo para establecer las demandas del mundo y se pusieron a producir. Y hoy ya le están compitiendo a los Estados Unidos como primera potencia. Dicen que el Claro. año que viene ya no van a usar los dólares, ya quieren usar la moneda de ellos. Entonces, esas experiencias son valiosas. Y nosotros los que hemos vivido, que hemos pasado por todo esto, podemos relatarle a los jóvenes lo que hemos visto, lo que hemos sentido. Y hay algo que yo creo que no hay que perder. A mí, bueno, ahora, como todo el día estoy editando, trabajando a la noche, me permito ver una película. Mm. Y vi una película que me encantó, que es La La Land. Ah, sí, sí. Sí. En esa película hay una escena donde le piden a la protagonista que quiere tener el éxito que relate algo. Y ella le dice, piensa un rato, permiso, Sí. que siendo joven tenía una abuela que vivía en Francia y que su abuela le había contado que siendo joven ella tuvo un impulso, quería arrojarse al Sena. Esto es como una metáfora. Mm. A un Sena vacía, pero ella se quería arrojar sin miedo al Sena, hasta que un día se animó y sintió algo hermoso, algo indescriptible,
porque sintió un momento de felicidad, lo venció al miedo. Y lo que ella vivió por esa experiencia, lo volvería a repetir, tanto que cuando muere se recuerda de ese evento. A lo que yo hago referencia. Hay que vencer el miedo y hay que poner pasión para animarse a hacer cosas que a veces de entrada no salen bien. Pero insistimos, corregimos los errores hasta que encontramos el camino que nos puede llevar al éxito. Me encantó el mensaje de la película. Sí, Es está muy así, bueno. totalmente. Muy, Hay muy que bueno. perder el miedo, poner el coraje y la voluntad de salir adelante. Es así. Sí, es verdad eso, es verdad. Es verdad y yo creo que es lo mejor que nos puede pasar porque es como un motor. Un motor para ser Totalmente. mejor, mejor persona, mejor... Y vivir el día con ilusión, con esperanza. Sabemos que el sol da la vuelta, que el planeta Tierra da la vuelta al sol, tenemos nuestro año y tenemos nuestra noche y tenemos nuestro día cuando estamos frente al sol. Y cuando nos Y todos los eclipsamos, días ¿qué tenemos pasa? un día nuevo que nos puede traer, cada día trae su propia cosa, lo dice la Biblia, y tenemos que tener esperanza que esa nueva cosa que nos trae el nuevo día sea mejor. Sí, Totalmente, y es un continuo aprendizaje. Por ejemplo, vos hablaste del día y la noche, de la luna y el sol. Ayer tuvimos un eclipse solar muy bien visto en la Sí, zona sur patagónica, pero eso sí, también es un mensaje de la naturaleza misma, digamos, en sí. el tema de las mareas, de los vientos, de las lluvias, Sí, hay mensajes granizos y inquietantes nevadas. por el calentamiento global sí, que está haciendo que el agua, por el calentamiento que evapora de los océanos, precipite antes de llegar a donde llegaba antes habitualmente. Por eso se dice que llueve en donde no tendría que llover y se va a transformar de ciertos lugares como la Amazonia claro. dentro de ciertos Entonces las años. isobaras e Entonces ahora hay isoyetas que quedaron. preverlo Claro, las isobaras e con tiempo. isoyetas quedaron perimidas prácticamente con toda esta Y revolución claro, sí, tecnológica totalmente. y que también, Claro, la ciencia se tiene que poner al servicio de las necesidades de los nuevos tiempos y del cambio que nos impone la naturaleza, la vida. y bien, y nosotros los seres humanos cultivar la amistad y tener más de un amigo, ser todos, como decía Roberto Carlos, un Ah, te millón iba de a decir, amigos. yo también. Seamos Roberto Carlos, entonces. Seamos Roberto Carlos. Bueno, Seamos gracias. Roberto Carlos. Perla, Por supuesto, porque si el mundo va en el camino que parece que va, ya no es un problema de uno o que otro país, es un problema global. es Nos de incluye a todos, Sí, es un todos. claro que sí, problema de sí. El todos. planeta es Es un nuestra problema de casa. todos. Claro. Sí, Bueno, sí. gracias por esta participación, Perla. No Muchas sé, gracias, Cecilia. gracias. Por favor, Muchas muy gracias. agradecida, No, infinitamente agradecida. Tenemos muchos títulos de los nombres que podíamos haber citado, pero bueno, que entren en los links de Perla Jaimovic de la editorial Ediciones del Parque y ahí se van a enterar la cantidad de títulos editados así es. por nuestros Cantidad de amigos títulos. Y de también Ediciones de animarse a los que Perla. a los que no se animan a editar. Claro. Qué bueno que Perla siempre estira la mano y nos Nosotros agarra. nos ayudamos en todo el proceso. Exacto, tal Hay que cual. tener una idea y sobre la idea se la va Trabajar en eso. desarrollando hasta llegar Exacto. al producto que siempre hay un lector para cada libro, porque eso ya lo decía Borges, Sí, es verdad. solo es cuestión de que el libro llegue de una manera digna, como yo ya lo dije, Claro. hay que trabajarlo mucho para que el objeto del libro tenga la presencia, la calidad, para que el lector lo pueda disfrutar. Y también Así están trabajando en las nuevas tecnologías de edición. Y bueno, yo por ahora puse el Instagram, estoy traveseando con las tapas, con inteligencia artificial y me encanta. Ah, mirá vos. Bueno, Hay personas que me han dicho que ya están escribiendo textos en inteligencia Sí. artificial, así que supongo que irá a ser un nuevo género. y Vamos a ver qué seguramente. pasa con esto. Estamos en un momento de grandes cambios. Bueno. Así es, así Gracias, es Perla, verdad. por Gracias, acompañarnos. Perla, por estar, ¿eh? Un cariño grande, gracias por tu tiempo y siempre, siempre acá, siempre estamos acá. Le damos un aplauso. Un Muchísimas aplauso. gracias.
Un Gracias. Un beso grande para ustedes y para toda la audiencia. Gracias, Gracias, querida. Perla. Un beso. Un Chao, beso. chao. Un beso Chao. grande. Gracias. Chao. ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Cecilia ¿Qué tal? Chimioto, Pero qué compañera bien. y colega de esta fogata Qué cultural, bárbaro. que es el programa donde las ideas chispean y las historias se encienden. Sí, bueno, se tienen que unir a este viaje a través de la cultura y el arte, por supuesto. Así que también la imaginación. Claro. Y aparte, un momentito. ¿Y por qué? Porque está auspiciado. ¿Por quién está auspiciado? Por el Instituto de Arte, Literatura Lingüística. y también por quién. Por la SADE. Bien, Por la bien, SADE. buenísimo. Bien, vamos ahora a charlar especialmente con un gran cantautor. Qué lindo, música. Cómo me gusta. Bien, Me encanta. dale. Ahí está. Hola, Martín. Hola, Martín. ¿Cómo ¿Cómo estás? están? ¿Cómo te va? Muy buenas tardes, Martín Leos. ¿Cómo estás? Muy ¿Dije bien, bien, Alisa, dije ¿vos? bien tu apellido, Martín? Sí, es Leos, con Z al Leos. final. Me imaginé que el acento iba por otro lado. Ah. Ella es Cecilia Chimioto y estamos aquí compartiendo las disculpas del caso, ¿no? Pero bueno, vamos a contarle a la audiencia quién sos. Bueno, ya la mayoría conoce tu trayectoria, pero contanos vos, Martín. Y bueno, puedo decir de que hago folclore, que escribo y compongo canciones folclóricas. Mi nombre es Martín Leos, nací en Río Gallegos, en la provincia de Santa Cruz. Y bueno, estoy trabajando y caminando este camino de la música y de llevar nuestras historias, algunas historias más conocidas, otras historias comunes, a través de la música, expresar mis experiencias y también a través de las canciones, de la poesía, contar un poco de lo que es Santa Cruz, en su paisaje, en las personas. Y, y bueno, la verdad que muy contento por hacer esto que me encanta, ¿no? Sí, no te escuchaba muy bien. No sé si vos, Cecilia, lo No, yo lo escuchás escuché bien. perfecto, Sí, sí. perfecto. Sí. Bueno, porque a veces nos falla un poco la tecnología. Sí. Pero bien, sí, estamos viendo detrás tuyo unas imágenes de, de tu, de tu repertorio, ¿sí? ¿Cómo se llama eso? ¿Se llama Santa Cruz? Ese es un video que me preparó un amigo, Ajá, que lo tengo para las presentaciones que hago en algunas ocasiones. Se sí. llama Germán Cerrotti él, y tiene unas imágenes hermosas. Y bueno, me preparó ese video que la verdad que está muy lindo para poder presentarlo en donde puedo ir. Y bueno, a través de mis canciones y las imágenes es como que te va a llevar al lugar, a otro momento, y es muy importante transmitirlo. Hoy tenemos esta posibilidad de mostrar imágenes, música, sonidos, y es espectacular. Así que muy agradecido por Germán por haberme presentado y hecho este trabajo, ¿no? Sí, totalmente. Y hablando de los paisajes, ¿a vos te motiva el hecho de visitar esos lugares, recorrer toda la provincia, en los festivales, a seguir escribiendo nuevas letras, nuevas músicas, nuevas Sí, canciones? totalmente. Totalmente. Es algo que me motiva, es inspirador. Y recorro la provincia desde muy chico y la vuelvo a recorrer y a veces por los mismos lugares. Es imposible conocer la provincia de Santa Cruz. No creo que nadie la pueda conocer porque es enorme, Sí. pero sí te puedo decir de que los lugares que recorro me gustan, me inspiran, y bueno, siento orgullo por la provincia de Santa Cruz, en la cual yo nací, y por eso cada vez que puedo salir salgo y la verdad que es excelente, hermoso, y a través de esos viajes, de esas vivencias, es que yo puedo compartir
mis experiencias, mi vivencia, como te decía, a través de la música, ¿no? ¿Y cómo Qué bueno. surgió? ¿Cómo surgió esto, métier, digamos, de la música? ¿La mamá, el papá, algún pariente? Sí, mi abuelo, por parte de mi papá, era músico y bueno, él tocaba guitarra, clarinete, era partícipe de una banda acá en Río Gallegos, la banda del Salesiano, de la Escuela del Salesiano. Estoy hablando hace muchos años, siglo pasado, o principio del siglo Y si era tu pasado, ¿no? abuelo, El, el siglo Exactamente. pasado, sí. Claro. Y bueno, después mi mamá también aprendió a cantar muy bien, mi mamá, Sí, y también tocaba la guitarra, y a mi papá le gustaba la música muchísimo. Entonces, yo creo que por todo ese entorno que tuve, fue que a mí la música fue llegando a mí y hoy es parte de mi vida y es fundamental. Y así fue como que más o menos a los 11 años le dije a mi padre que quería aprender a tocar la guitarra y bueno, el profe maestro Carlos Herrera, un riojano que vino me enseñó la guitarra por primera vez y ahí empecé, digamos, a tener ese contacto con la música, de poder interpretarla, ¿no? Porque siempre escuchaba y por supuesto, de todo tipo de clase de música, pero a mí me interesaba mucho el folclore. Y después pasaron muchísimos años, aproximadamente en el año 2000, es donde comienzo a escribir y a componer las canciones. Y ahí es donde, después de escribir varias canciones y componer, recién en el año 2016 tomo la decisión de exponer las canciones al público y tomarlo como un camino profesional, y como solista, ¿verdad? claro. Sí, Cecilia Chimioto también canta, uy, así que no sé qué puede preguntarte no, ella. yo iba a preguntar justamente, volviendo al tema de la música y de la inspiración que tenés y de lo que evidentemente lo sentís y lo sentís mucho. No sé si cantás y tocas, bueno, me parece que cantás, ¿verdad? Y también toca. Sí, sí, Y también canto, tocas, canto cantás y tocas. también, Ahí exactamente. está. Sí, Ah, qué sí, sí. bueno, qué bueno. ¿Y tuviste algún profesor de canto o lo haces así natural tuyo? No, cuando comencé a cantar más profesionalmente, decidí tomar clases de canto con la profesora Paola Triviño, que es una profe del conservatorio de acá de Río Gallegos, y bueno, creo que fue fundamental para poder mejorar, entonar, afinar y tener la técnica, no solo para cantar mejor, sino para poder tener un respaldo, una base para poder cantar mucho tiempo. Es Claro, decir, no solamente en un solo día, que a veces puedo tener 2 o 3 presentaciones, me ha pasado, sino que en el curso de los años pueda mantener la voz y sin tener ningún tipo de problema físico en las cuerdas vocales, ¿verdad? claro, sí. Entonces, creo que era fundamental aprender y bueno, con Paola, ella me enseñó la técnica y cada tanto, bueno, siempre la visito y le pido consejos. Qué bueno. Y decime, ¿qué es lo que más te inspira? ¿Qué es cuando vos decís, yo me voy, qué sé yo, al interior, suponte, y me inspira, porque me inspira el paisaje? ¿Qué es lo que tomás de eso? Porque el paisaje puede ser, qué sé yo, los árboles, pero no, yo creo que debe haber otra cosa mucho más profunda para inspirarse y escribir, porque aparte, más allá de cantar, también es lo que vos componés, ¿no? ¿Qué es lo que más te llama la atención? ¿Qué es lo que más te mueve? Mira, yo creo que ahí no es solamente una sola cosa, es un conjunto de factores que a mí me mueven a escribir y a interpretar. Yo me siento en mucho contacto con la naturaleza, eso es fundamental. Es decir, yo puedo estar acompañado o solo y estoy totalmente conectado con la naturaleza. Después, la influencia de mi padre, sobre todo, el hecho de que él nos haya llevado a mí, a mis hermanos, a conocer la provincia de muy chicos, hizo que nosotros amemos este lugar. A veces te puedo decir que Santa Cruz es un paisaje bastante diverso, donde tenemos bosques, tenemos
mar, pero también tenemos un desierto, tenemos lugares muy desérticos, la estepa patagónica, y parece que como que ahí vos decís, pero estoy en el medio de la pampa, hay matas y codirones y no dice nada, ¿no? Pero sin embargo a mí eso me inspira mucho, porque me crié y crecí en esos lugares. Entonces cuando yo camino cerca del codirón, cerca de la mata negra y encuentro un animalito, me hace recordar a mi infancia. Y aparte de eso, todo eso que yo te cuento y lo que yo cuento en mis canciones, la mayoría de las veces lo hice con mi familia, con mi padre, con amigos, y para mí eso es fundamental, porque creo que eh, la amistad es fundamental para mi forma de ser, me gusta mucho compartir con las personas, con amigos, con la familia, entonces todo ese conjunto hace que a mí me inspire y vuelva a caminar esos caminos nuevamente, y cada vez que lo recorro, es algo nuevo. Lo veo de distinta manera, de otro punto de vista, y es una circunstancia diferente. Creo que eso es un poco lo que a mí me inspira. Y contanos, ya que el público se renueva, contanos tu experiencia en Cosquín, ¿cómo te fue? Uy, Cosquín, la verdad que un sueño cumplido, un sueño cumplido. Yo de verdad te digo que cuando comencé, uno tiene un sueño, imagina cosas, pero de ahí a llegarlo a la realidad es un camino largo, es muy diferente. Y sin embargo, lo pude lograr, no lo logré solo, lo logré con un grupo de amigos que son músicos que me acompañaron. Y la verdad que fue extraordinario, porque la vivencia que uno puede tener en otro lugar que no es de tu provincia, en Cosquín, que es la capital nacional del folclore, llevar la música, la que yo estoy componiendo y escribiendo, y presentarla y tener el recibimiento que tuve es fabuloso, ¿no? No te puedo explicar lo que es. Y bueno, con muchísimas ganas de volver, pero también con un sentido de pertenencia de acá de la provincia, de la región, de llevar a esos lugares nuestra canción y nuestra música. Qué lindo, Qué bueno, porque por hermoso. lo general en estos lugares siempre son más localistas, o siempre se habla de folclore, pero siempre folclore más del norte y no del sur, no es Claro, habitual en general. justamente queremos dar a conocer el sur, así que te vamos a invitar a unos encuentros internacionales que te lo vamos a hacer llegar en breve, seguramente. Así que si está dentro de tus posibilidades de asistir para el año que viene, el 2025, así que ya Sí, sería estás fantástico. al Ahora, tanto. yo la verdad que lo que tengo, yo me salgo de la vaina para preguntar, che, nomás, ¿no podés cantar algo? Quiero saber, quiero Claro, sí, escucharte. porque Cecilia le encanta, ella es vocalista, hace folclore, canta y también enseña, ¿no es cierto? Así es. Pero bueno, acá el El principal, invitado el es él, invitado es él, así que no me sé si encantaría. ¿Te animás? Claro que siempre sí, tiene vamos. pronta su guitarra él. Siempre, me encanta, y para serte sincero, cada vez me siento como un poco más suelto, porque la llegada que tengo con las personas amigas es distinta, con el nuevo público, entonces trato de ser lo más natural posible Mm. y expresar lo que siento, lo que escribo, para que esa persona entienda y sienta directamente de mi persona Sí, lo que voy a escribir. para que llegue, sí. Ah, exactamente. Así es, Así sí, que, sí. y bueno, voy a cantar una canción que está hecho en ritmo de malambo, que se llama Guantes Pasamontañas. Mi época de niño, de la infancia y de tantos otros que compartíamos eh, los juegos de invierno acá en Río Gallegos. Y también decirte que, por ejemplo, Annalise y Cecilia, nosotros cuando recibíamos el invierno no era una tragedia, nunca fue una tragedia. Que nieve, que haya frío y todo eso que parece como que se termina el mundo. Al contrario, Era para diversión. nosotros Y sí, claro. era saber de que podíamos jugar con la nieve, que podíamos jugar arriba de la escarcha con los trineos, y todo eso lo pasábamos con alegría. Entonces escribí esta canción que se llama Guantes Pasamontañas. Muy bien. A ver si se escucha por ahí. Perfecto.
mi ponchito verde, hecho de lana cruda, salgo a romper escarchas con mis zapatos de suela dura. En los techos de invierno cuelgan picas de hielo, sirven de pasatiempo a falta de los caramelos. Y si nieva muy fuerte y te congela el frío, guantes pasamontañas y a jugar con los amigos. Guantes pasamontañas y a jugar con los amigos. Pinchos, trineo y chueca, ay qué poca fortuna, se nos cayó la lata dentro del pozo de la laguna. Si te atrapa la noche, la esquina queda oscura, me voy para el Ortiz a patinar bajo la luna. Y si nieva muy fuerte y te congela el frío, guantes pasamontañas y a jugar con los amigos. Guantes pasamontañas y a jugar con los amigos. Muy Muy bien. bueno, bravo. ¡Bravo! Me encantó, muy linda voz tenés, me encantó, muy cálida, me gustó mucho. Felicitaciones, felicitaciones. Me transporté ahí a esa niñez en la Laguna Ortiz, jugando Sí, con esos trineos y a la chueca le decían, ¿no? Había un juego muy especial. Explícanos un poquito a la el juego, audiencia. Ese juego con la sí, latita. básicamente acá en Río Gallegos el frío hace que se congelen mucho las lagunas inmensas en esa época, y bueno, construíamos una especie de trineos con la cual podés andar arriba del hielo con unos pinchos que son unos palos que en la punta tienen clavos para impulsarte, Claro. y luego con una lata que podía ser de una lata de conserva achatada, por eso se llama chueca, porque está toda achatada, toda golpeada, servía de como si fuese una pelota, ¿no? Claro, En realidad. Y bueno, como si fuese un partido de hockey, básicamente, pero en exactamente. trineo. Sí. Hacíamos unos arcos chiquitos, pequeños, en cada punta, y bueno, un grupo de cada lado trataba de jugar y hacer el gol. Y esa es la famosa chueca. Qué Muy linda diversión. bueno, qué lindo. De golpe, Lo que sucede, lo que sucede es que a veces en esas lagunas había pozos de agua, o sea, no estaba congelado. Y muchas veces la lata se caía dentro del pozo y se hundía, y no teníamos con qué jugar, o sea, por eso la ah, mala fortuna de que se caía la Ay, lata dentro del claro, pozo. mirá, ¿qué, claro, verdad, qué tal? verdad. Qué bueno el título ese por la mala fortuna. Claro, claro, Ahora, claro. ahora Claro, viene la explicación. esa es la Sí, mala muy bueno. fortuna, Qué ¿viste? lindo. Sí, de golpe me acordé de Josefina Nazares de Ruillón, Ajá, que escribe Con fin de viento y sal. Y claro. justamente cuenta esto, Y cuenta, claro, ella fue una directora de cultura ya hace sí, mucho tiempo, en la totalmente. década del 70, por ahí en Santa Cruz, en Río Exactamente, por Gallegos. eso te digo, me recordé eso porque ella cuenta su infancia ahí, Claro, su historia, bueno, y cuenta también de este tipo de juegos que hacen los chicos, sí. ella cuando era chica, ¿no? Muy Y bueno, bien. me encantó. Bueno, contanos un poco si ya tenés tu agenda para fin de año completa, se viene el aniversario de Río Gallegos, o la Feria del Libro, que también se pospuso por el tema climatológico allá en Río Gallegos porque estaba muy fuerte la nevada, que en esa fecha se hace habitualmente allá, pero ahora lo hacen en noviembre. ¿Estás ahí en la grilla? Y bueno, que yo sepa, no, todavía no me llamaron, espero Ajá, que sí, porque me comuniqué con la gente de cultura y a mí me gusta mucho participar de esos eventos, porque fundamentalmente el trabajo que yo hago no es un trabajo tan festivalero, con lo cual, si bien las peñas he participado mucho, creo que mi ambiente es más ese tipo de eventos.
Así que bueno, espero que por ahí me llamen y pueda participar. He participado en alguna feria de libros. Sí. Y bueno, después preparándonos para volver a Cosquín en el mes de enero. Y bueno, después tengo algunas otras presentaciones, como el día de mañana también tengo una presentación, un evento que se hace en un centro integrador cerca de acá. Ajá. Y bueno, yo participo al menos un par de veces al año y me gusta mucho porque tiene que ver con el barrio y con la gente de acá, vecinos y amigos del lugar. Y bueno, me siento muy bien y me gusta compartir y apoyar ese tipo de eventos, ¿verdad? Bien, Muy y hablando bueno, de muy bien. compartir, gracias por este tiempo Gracias. tuyo, de estar aquí con nosotros en Fogata Cultural. Sí, Y sí, estamos haciendo el totalmente. cierre, Martín. Muchísimas Sí, gracias. éxitos en todo lo que tengas ahora de acá a futuro, así que éxitos te deseamos, ¿cierto? Y Totalmente. bueno, y será para la próxima, así que si vas ahí a Cosquín tenés que volver acá, para este lado. Sí, seguro. Yo creo que todo se puede. Hay Sí, que organizarlo con tiempo sí, y sería, la verdad que sería un placer poder participar de ese evento y todos los que puedan preparar. sí, claro. Agradecerte a vos, Melissa, y a vos, Cecilia. Bueno, Y muchas aprovecho gracias. también para los que me escuchan, para la audiencia, les voy a pasar mis redes sociales para que si quieren escuchar mi trabajo, ¿Cómo Sí. no? tengo una página web que es www.martinleos.com y después me pueden encontrar en Facebook, en Instagram y en YouTube como Martín Leos y ahí van a encontrar la obra que tengo, mis trabajos y me pueden escuchar y apoyar también al canal que me Claro. sirve mucho. Buenísimo, Buenísimo. buenísimo. Bueno, damos Sí, un sí, sí. aplauso. Bueno, damos un aplauso, sí. Gracias. Bravo, gracias, gracias. Muchas gracias. Hasta la Gracias. próxima, Hasta la Martín. próxima. Chao, chao, Martín. Chao. Mucho éxito. Le cortaste. Sí. Que cortaste, bueno. Cortaste el... Bueno, vamos a cerrar, sí. Bueno, Bueno, estamos cerrando vamos a ya cerrar entonces. este programa Fogata Cultural. Así es, Muy buenos así los es. invitados y Sí. vamos a reiterar que este programa está auspiciado por El Instituto de Arte, Literatura y Lingüística. ¿Y también por quién? por SADE. Por la SADE. Bueno, Muy gracias por la bien. atención dispensada y será hasta el próximo gracias. encuentro. Será para hasta el próximo, Si claro, Dios hasta otra quiere. tarde. Gracias. Chao, chao. Chau, chao.